Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Грантъёсъя азьмынӥсь. Ува ёросын тужгес но трос утэм коньдонлы луыса быдэсъяськись ӵектосъёс. Соосын тодматскиз Элькун тӧро. Рейдъёсы потало. Тэльёсын тылпу кылдонъя кышкытлык возиське. Пуктэм куронъёсты чакламез нюлэсчиос эскерыса возё. Школае выль сюрес вылтӥ. Дэри ёросысь Пӧдшувал гуртын дышетсконние нуись кык иськем мында сюресэз выльдӥзы. Ува ёрос грантъёс сётон быдэсъяськись проектъя азьмынӥсь. Озьы ватсаса уксё висъямын нылпи творчествоя юртлы, скейт-парк лэсьтонлы но мукет объектъёслы. Со сярысь уваос Элькун тӧролы Александр Бречаловлы веразы. Та нуналъёсы со ёросэ вуылӥз. Кемалась ик ӧвӧл Уваысь нылпи творчествоя юртын нимысьтыз сӧсыр нылпиослы выль студия кылдӥз. Сое Президент фондысь утэм грантлы луыса усьтыны быгатӥзы. Татын табере калыкез уг быры, горд сюен вырыны арлыдоос но лыкто. Со сярысь ӧнерчиос Элькун тӧролы Александр Бречаловлы веразы. Мы хотим задействовать наших пенсионеров, которые, к примеру, только вышли на пенсию, и они ещё не смогли себя реализовать, чтобы этот переход был максимально пластичным. Скейт-парк но каргуртын выль инты. Сое «Комфортная среда» федерал проектлы луыса лэсьтӥзы. Кыскизы на уж бергатӥсьёсты. Пияшъёс табере трюкъёс лэсьтылыны нунал быд выро. Нош таиз Нылга черкогурт. Ар пумозь татын лулчеберетъя выль юрт усьтӥськоз. Сое возьмало ини клубын ужась коллективъёс. Репетициоссэс ортчытъяны дыр вуэмын. Выль юртын 250 интылы учкон зал луоз, нош котькуд коллективлэн аслаз бӧлетэз. Талэсь азьло, кылсярысь, кырӟасьёс но театр студие ветлӥсьёс одӥг интын репетициоссэс ортчытъязы. Люкыны сое капчи ӧй вал. Потому что калык ужась, организаторъёс подстраивались милям графикъёсмылы, и луо вал туж трос накладкаос. То одӥгъёсызлы кулэ репетировать, то мукетъёсызлы кулэ репетировать, а выль культура юртын озьы уз лу, думаем. Выль Вамья гуртын но корка пырон. Выль ФАПын нырысетӥ пациентъёссэс пумитало. Соос уноез коронавируслы пумит вакцинацие лыктӥзы. 14 муртлы туннэ сое пуктӥзы. Юрттыны лыктӥз Парськурт медпунктысь фельдшер Зинаида Ложкина. Ужаны усто луонлыкъёс кылдытэмын, шуэ. Туж кельше, мыным но сыӵе ик кулэ вал, конечно. Таӵе ик ФАП сярысь, кыӵе кулэ вал мыным но таӵе ик, вожъяськисько, синмаськисько. Туж чебер, туж умой. Александр Бречалов нимысьтыз ёросын улӥсьёсын пумиськон ортчытӥз на. Калыкез сюлмаськыто школа пуктон, газ кыскон, сюрес лэсьтон ужпумъёс. Верано ке, Ува ёросын туэ куать дышетскон учреждениос выльдӥсько, ньыль площадкаос лэсьтӥсько. Светлана Добрякова, Анна Ковырзина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Матэктӥсь шутэтскон нуналъёсы шаерамы уясь тылобурдоос вылэ пӧйшуран вакыт усьтӥське. Но та дыре 20 ёросъёсын губиясьёслы но пӧйшурасьёслы тэльёсы пыраны уг яра. Элькунамы тылпу потонъя бадӟым кышкытлык кылдэмын. Соин валче нюлэсъёсын ужасьёс сикъёсты эскеро. Якшур-Бӧдья ёросысь нюлэсчиосын ӵош рейдэ потаз Вероника Ваулина. Якшур-Бӧдья ёросысь нюлэс вылэтӥсь ӧнерчиос тылпу потонъя кышкытлыко интыосты чаклан-эскерон рейдэ потӥзы. Тэле пырон сюресъёсты соос шлагбаумен ворсало. Адями машинаен татчы пырыны медаз быгаты шуыса. Уго тылпу таӵе пӧсь куазен туж ӝог вӧлмыны быгатэ. На данной схеме показаны места, где конкретно на территории Якшур-Бодьинского лесничества имеются ограничения. Якшур-Бӧдья ёросын тылпу потонъя кышкытлык вайись интыос 600 гектар пала лыдъясько. Ваньзы соос гурт вӧзысь интыос луо. Та гужем ӵоже Якшур-Бӧдья ёросын вить тылпу потон учыр пусъемын, ваньмыз соос дырыз дыръя кысэмын. Оглом Якшур-Бӧдья ёросын туэ гужем 2 гектар пала нюлэсъёс ӝуазы. Кылем арын та вакытэ одӥг тылпу потон учыр пусъемын вал, туэ вить. Соос пӧлысь ньылез адямилэн умойтэм тылпуэн выремез понна. Со понна расследование ведётся, протокол одӥг адями вылэ составлен. Одӥгез тылпу потон учыр инкуазь понна, гроза. Трос тылпуос пото, в основном адямиослэсь. Со понна ик уг яра соослы огшоры калгыса ветлыны, кудымульы, губи октыны. Тылпу потон учыръёсты дырыз дыръя шараяны беспилотник юрттӥз. Элькунысьтымы нюлэсчиослы та дыре 29 квадрокоптеръёс юртто. Элькунамы кылем арын нюлэскын тылпу потон 14 учыръёс вал, нош туэ лыдпус унолы тросгес, 100 пала учыръёс пусъемын. Соос кӧс но пӧсь куазен герӟаськемын. Нош пӧйшуран вакыт кутске бере, тылпу потон учыръёс нош ик йылыны быгатозы, пусъё инкуазь узырлыкъёсъя элькун министерствоын. С 21 августа у нас открывается сезон охоты. То есть сезон, это так называемая охота самая массовая, это на пернатую водоплавающую дичь. Те участки, которые закрыты для посещения, соответственно, там охота тоже будет запрещена. Уретонъёс 3-тӥ куарусён толэзёзь кыстӥськозы. Куронъёсты тӥямъёсты бадӟым штрафъёс витё. Нимаз адямиослы 5000 манетозь, огазеяськонъёслы 500 сюрсозь. Туэ ар понна 300 пала катэз тӥян учыръёс пусъемын ини. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». 2,5 миллиард манет — сомында ваньбур понна вытъёс люкамын шаерамы улӥсьёслэсь. Соин ӵош налоговой службаын ужасьёс 800 сюрс пала уведомлениос дасязы, соосты куарусёнэ ыстылыны кутскозы. Нырысетӥ толсурозь ваньзэ тырыса вуттоно, кинлэн личный кабинетэз вань, соослы ивортонъёс электрон амалъя вуозы. Нош уксё тырыны выт бичанъя федерал службалэн порталэз пыр луоз. Удмуртилы выжъёсты тупатъяны федерал коньдэтысь 200 миллион манет висъялозы. Со сярысь Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы ивортэ. Коньдонэз Вотка ёросысь Гавриловка гурт дорысь Сива шур вамен, Эгра — Глазкар сюрес вылысь Юнда шур вамен но Дэри ёросысь Изгурт — Можга тракт сюрес вылысь выжъёсты лэсьтыны кутскозы. Быръем объектъёс тупатъямез вазен кулэ каро ни, ватсало. Туннэ нуналлы Удмуртиын 30 процент палаез гинэ выжъёс ӟечлыко лыдъясько. Школае выль сюрес вылтӥ табере ветлозы Дэри ёросысь Подшивал дышетсконниын тодон-валан люкась пиналъёс. Татын туэ ог кык иськем мында туж шугъяськытӥсь сюрес люкетэз выльдӥзы. Ужъёс «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык программая мынӥзы. Ну, азьло тӥни та сюресмы туж алама вал. Пичи машинаен ворттылыны шуг вал. Тӥни та сюрес вылтӥ милям потыны луэ городэ, татӥ ветло милям нылпиосмы школае, автобусэн ветло. Олег Золотарёв Завьял ёросысь Подшиваловоын улӥсь. Мукет гуртоос сямен ик шумпотэмзы уг ваты. Гурт шорты ик ортчись сюрес ветлымон луиз. Сое тупатыны курыса татын улӥсьёс ёросэ но элькун кивалтӥсьёс доры но вазиськылӥзы. Сюлэм шугъяськонзылэн валтӥсь мукез вал: ветлыны луонтэм сюрес вылтӥ нуналлы быдэ кык школа автобусъёс ортчоно луо. Пиналъёсты школае вуттон понна кык автобус школа пиналъёсты нуллэ. Ньыль деревняысь ми улӥськом. И соин ик 7 часэ ик со кутске ӵукна ужаны, сэре урокъёсмы быро ке, 3 часэ, 3-4 час котырын гуртазы обратно келя ини пиналъёсты. Пеймытэн но, нодэн но ваёно ук, если сюрес урод ке луэ. Анайёс-атайёс но сюлмасько ведь. И дышетӥсьёс но, что сюрес урод, и где шуккиськыны могут пиналъёс ук со. Ужъёс тулыс кутскизы. Лэсьтӥськисьёс та объектысь 1,5 иськемлэсь трос сюрес люкетэз быдэсак выльдӥзы. Та вакытлы сое комиссия но эскериз ни, шекъёс шараямын ӧвӧл. Всё соответствует в тех пределах, которые необходимы были по техзаданию и по сметным работам. Присутствует, как положено, что мы редко видим на школьных маршрутах, это разворотная площадка для школьного автобуса, место сбора школьников, которые имеют укрытие над головой. Это очень важно, потому что дети уезжают со школы, уже темно, а приезжают, ещё темно. Поэтому очень важный момент, чтобы на разворотной площадке тоже было освещение. Сюрес гуртын валтӥсь герӟет луэ, пусъе муниципал кылдытэтлэн тӧроез. Соин татын соосты тупатонлы бадӟым саклык висъяло, быгатэмзыя программаосы пырисько. Солы луыса, шор урамзэс сяна, туэ эшшо куинь ульчазэс выльдыны пӧрмиз на. Ужъёс нуиськизы ёрос программая, озьы ик уксё висъяськиз гурт интывылъёсты азинтон федерал проектъя. Кудӥз туж недовольный, о ведь, кудӥз туж керӟегъяське, уродъяське, что налог тырком, мало ми должны ещё программаосъя уксё тырны, но туннэ улон сыӵе, о ведь, уг тырмы коньдон отчы но, татчы но. Соин ик сыӵе программаос хоть кӧня ке, хоть юрттэт солы, поселенилы. Но школа маршрутъёсъя верано ке, соосты выльдыны туэ 152 миллион манет уксё висъямын. Субсидия миымен ӵошатыса 50 процентлы будэтэмын. Та уксёлы 1-тӥ куарусёнозь лэсьтӥськисьёс 920 иськем котыр сюресъёсты выльдыны кулэ вал. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Вузъёсы бюджет счётын дышетскыны пыремъёслэн нимъёссы тодмо луизы. Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтын бакалавриатын туэ 60 пала выль студентъёс очно но заочно амалэн дышетсконзэс мытозы. Журналистика направление озьы ик 11 инты сётэмын вал очной дышетсконние, но сомындагес ик заочно дышетсконние. Филологиез ке басьтӥмы, филологиын одӥг адямилы ӧжытгес, одӥг интылы ӧжытгес сётӥзы туэ вал, но шумпотымон луэ соиз, бюджетъёс милям тырмемын туннэ понна. Вал конкурс но, журналистикае, конечно, тросгес конкурс вал филология сярысь. Журналистика ёзэ дунтэк дышетскыны пырыны туэ мылкыд карисьёс одӥг интые 20 адями люкаськиз, нош удмурт филологие ньыль мурт. Кылосбуръя ёзэтын 24 бюджет интыос тырмытэмын, 11 егитъёс заочно амалэн дышетскозы. Магистратураын дышетскисьёслэн но нимъёссы тодмо луизы, туэ отын дунтэк 13 егитъёс тодон-валан басьтозы. Тодады вайтом, вузъёсын дышетскон офлайн амалъя мыноз. Калыкез огъя Россия лыдъян-гожъянлэн ортчоно вакытэз юнматэмын. Со сярысь пуктэтэз кун кивалтэтлэн тӧроез Михаил Мишустин кинюртӥз. Перепись 2021-тӥ арын 15-тӥ коньывуонысен 14-тӥ шуркынмонозь кыстӥськоз. Кыдёкын, секытэн вуоно интыосын улӥсьёс понна 20-тӥ толсурозь. Туэ нырысьсэ лыдъян-гожъянэ пыриськисьёс ужкагазъёссы асьсэос гожъяны быгатозы Госуслуги порталын. Озьы ик лыдъясь-гожтӥсьёс коркась корка но ветлозы. Соос нимысьтыз программаен планшетъёсты ужазы кутозы. Со сяна, лыдъян-гожтонэ «Мон документъёсты», «Мои документы» центръёсын но пыриськыны луоз. Тодады вайто, перепись дыръя кык но солэсь трос анай кылэз пусйыны луоз. Лыдэ басьтӥськоз нырысетӥ радын гожтэмез. Выль нылпи спорт площадка пукто Кез ёросысь Кулига черкогуртын. Лэсьтӥськон ужъёс мыно ини гужем ӵоже. Милям лэсьтэмын бетонное основаниез, лэсьтэмын резиновый покрытиез, вӧл на милям пуктэмын игровой комплексмы. Соин милям ӧз пӧрмы сразу лэсьтыны, подрядчик, кудӥз кутскиз вал пуктыны милем сое, лачак недочётъёсыз вал. Площадкаез лэсьтыны улӥсьёс асьсэос коньдон люказы, инициативное бюджетирование программае пыриськыса. Соин ужлэн ӟечлыкез понна асьсэос кыл куто. Озьы подрядчиклэн ужамез яратэк сое воштоно кариськизы, али мукетсэ утчало. Сӥзьыл оско гуртоос, нылпи площадказы быдэсак дась луоз. Вӧзаз шутэтскон инты радъялозы, скамейкаос пуктозы. 20-тӥ гудырикошконысен нылпиослы ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениосы сертификатъя гожтӥськон кутскоз. Ижкарын 47 сыӵе дышетсконниос ужало. Соос техника, тодос, спорт, туризм, чеберлык, гуманитарий ӧръёсъя нуо. Отын 57 но ӝыны сюрс пала пиналъёс тодон-валан басьтыны быгато. Кружокъёс 5-тӥысен 18 аресозь пиналъёслы чакламын. Нош сертификатъёсты Ижкарысь куать ужъюртъёсын сёто. Соосты ватсаса тодон-валан сётон портал «Навигатор» пыр шедьтыны луэ, отын ик кружоке но секцие гожтӥськыны. Дети и родители, которые уже получили сертификат, получать его повторно не нужно. Нужно будет просто прийти с этим сертификатом в любую организацию и записаться. На один сертификат можно записаться на несколько сразу кружков и секций. Это тоже допустимо. Каждый муниципалитет, каждое село, город определяет самостоятельно, какое количество кружков вы можете посетить по одному сертификату. Ижкарын, кылсярысь, нылпи сертификатъя вить кружокъёсы, секциосы ветлыны быгатэ. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.